Эфирта Чӑваш Ен кӑларма малалла тӑсатпӑр. Республика тӗп хули 552 ҫул тултарчӗ. Шупашкарӑн ӗлӗкхи сӑн-сӑпатне эпир кӗнекесем, фильмсем тата сӑн ӳкерчӗксем тӑрӑх хаклама пултаратпӑр. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫемье архивӗсенче типтерлӗн упранаҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Нурӑсра пурӑнакан Нина Терентьеван килӗнче те паха ӳкерчӗксем пӗчӗк курав йӗркелемелӗх те пур. Вӗсемпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева паллашрӗ. Нина Терентьева мӑшӑрӗ Виктор ӑсталанӑ гравюрӑсене нумай ҫул типтерлӗн упраса пурӑнать. Вӗсенче ҫитмӗлмӗш ҫулсенче Шупашкарӑн чунӗ, пирӗн ҫамрӑклӑх, тет. Виктор Терентьев Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗреннӗ вӑхӑтра ҫак картинӑсене диплом ӗҫӗ валли тунӑ. Вӗсем ҫинче Шупашкарӑн илемлӗ кӗтесӗсем. Халӗ вӗсене палласа илме те ҫӑмӑл мар. Сӑмахран, ҫак вырӑнта паян пурте кӑмӑллакан кӳлемӗш вырнаҫнӑ. Ҫитмӗлмӗш ҫулсенче вара кунта урам пулнӑ, йывӑҫ ҫуртсемпе лавккасем ларнӑ. Керосин магазинӗ. Ӗлӗк вӗт электричество самый малтанах пулман. Ман аннесем, например, керосинпа анчах тӗрленӗ. А керосин ходу был, апат пӗҫернӗ керосинпа, ун чухне газ пулман. Электричество валли вӑл питӗ хаклӑ пулнӑ, эпир унпа усӑ курма пултарайман. Ҫавӑнпа керосинкӑпала усӑ курнӑ. А кунта вала хирӗҫ. Тата почта пурччӗ ҫакӑнта. Уже хирӗҫ ҫак, ҫак урам тӑрӑх почта пулнӑ ҫакӑнта тата. Кӗтесре магазин. Вара унта пирӗн вӑхӑтра аначчӗ троллейбус. Вара ҫакӑнтарах троллейбус ҫапла ҫавӑрса калла хӑпарса кайчӗ. Вот. Паянхи ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ вырӑнӗнче вара алӑ ҫул каялла парашютпа сикнӗ. Ун чухне велосипедпа тоже ҫӳренӗ, мотоцикл вӑл редкость пулнӑ. А ҫак пулнӑ вӑл пожарный вышка тӗрӗссипе каласан. Но унтан парашютпа сикнӗ. Парашютпа сикнӗ. Да, эп те парашютпа сикнӗ. Диплом ӗҫне Виктор Терентьев ҫур ҫула яхӑн тунӑ. Пӗтӗмпе ҫирӗме яхӑн тӗрлӗ гравюра хатӗрленӗ. Виктор Лукьянович аслӑ пӗлӳ илсен хӑйӗн пурнӑҫне вӗрентекен ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Вӑл мӑшӑрӗпе пӗрле Нурӑсри вӑтам шкулта нумай ҫул тимленӗ. Иксӗмӗр те пӗр технологи вӗрентнӗ. Вӑл арҫын ӗҫленӗ, эп хӗратсемпе. Ну, ман группӑра арҫын те пулнӑ. Мӗншӗн тесен арҫын ытларах пулнӑ хӗрачасенче. Вӗсене те тӗрлеме те вӗрентнӗ, вӗсене ҫыхма та вӗрентнӗ. Ну, эп технологинче вӗсене урок вӑхӑтӗнче мӗнле тема пулмалла пирӗн, уна панӑ хыҫҫӑн эп вӗсене алӑҫ тутарнӑ. Ман пӗр ача та пӗр секунд та ӗҫсӗр ларма пултарайман. Картинӑсем Нина Терентьевӑна темиҫе ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ мӑшӑрне ӑшшӑн аса илтереҫҫӗ, ҫамрӑклӑха илсе ҫитереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.